tiag los? Noj tej nqaij no xwb tiag. Tus mab ces yuav tej yam lawv ua siav siav ces nqa ces noj xwb. Noj tom lab tom no thiab. Ua tau noj tom lab yog yuav no noj tso pem lawv vaj los yuav noj tom vaj? Xam mov tom no thiab, ok ok. Qhov no twb mov mov thiab ne mas. Mov nplaum los? Puav. Kiag vaj li na, kiag. Nqaij qaib nqaij kais. Ok, ua li mas. ເທົ່າໃດນີ້ນະນີ້? 30 ພັນ. 30 ພັນ. ອັນນີ້ອັນລະ 10 ພັນ. ອັນລະ 10 ພັນ. ອັນນີ້ເນ? ນີ້ 30 ພັນ. 3 ພັນ. 3 ພັນ 3 ພັນ ອັນ 4 ພັນ. ຕຸປານີ້ເນ ປານີ້ສຸກວະ ບໍ່ສຸກແນ່ນະ. ສຸກແລ້ວ ມັນບໍ່ໄດ້ໃສ່ນ້ຳສີ ອັນນີ້ ຄັນບໍ່ສຸກແລ້ວນ້ຳຍ້ອຍລົງ. ມີ ມີເຄື່ອງໃນຢູ່ໃນຫັ້ນ. ມີຫອມ ມີໝາກເຜັດ ອະໄລທຳໄມ ຢູ່ໃນນີ້ເດ້. ມີໝາກເຜັດຢູ່ໃນ. ປີ້ງປາ ຄັນບໍ່ສຸກແລ້ວເຮົາຈັບຈັ່ງຊີ້ແລ້ວນ້ຳໄຫຼ. ມີກະດູກບໍ່? ປານີ້ມີກະດູກບໍ່? ໂອ້ ມັນກໍມີແຫຼະເນາະ ມີແຕ່ຊີ້ນລະ ບໍ່ມີກະດູກ. ໂອ້ ປາມັນກໍມີຢູ່. Kuv yuav ib qho hiav txwv na. Kuv yuav ib qho hiav txwv no. Mov nplaum. Kuv twb yuav peb tug hiav txwv, kuv txog kuv tau muab cov hnyuv no saj na. Tab sis koj yuav mov tod tsis muaj mov. Qhaub li thaj dais ne, qhaub cau kis lus neeg 30,000. Cov xi au hau dais cov kov vau mas. Au 20 phan npaum. Ib qho kaum ces kuv twb yuav no ob qho no koj yog 30 phav no, puas yog? 30 phav, 30 phav. Noj me me xwb, 20 phav xwb. 20 phav. Paub cov nyiaj no na. Cov nyiaj me los rau kuv, cov nyiaj me kuv tsis muaj, kuv tsis muaj tas lub phem nws 30 phav. 10 phav xwb ces muab daim nyiaj loj na. Txhob tias kuv mam li, txhob tias kuv mam xyuas, txhob tias kuv mam xyuas. 30,000 no ces 30 phav thiab puas yog li ntawd? Ib moos, ib xees, ib moos. 50 phav. 30,000 ຢ່າງດຽວ ອັນນີ້ຈ່າຍແລ້ວ ໂອເຄ. Lawv hoob nab nyob twg? Ces kuv mus siv qhov hoob nab tso. Cov ntses no, xav noj ntses tej kuv paub cov ntses no muaj pom no yom. Yog txhob muaj pob txha, txhob muaj pob txha ces tsis noj, xav noj cov ntses txhob muaj pob txha xwb. Qhov tom ko Hmoob los? zoo thiab thoo vas lawm sav. Ub, coj lub no tso, coj lub nrog no. Ntawm no los ok, ok. Mus hoob nab lawm. Mus hoob nab tso. Npaum li kas hoob pham, lawv npaum li kas hoob pham no yog. Mus tso, lawv muab hoob nab nyob ntawd. Yog mas. Kuv mam qhuas cov hoob nab tshaj plaws no ces nyob tsis tau pom cov hoob nab dua li lawm na. Los hoob nab tag ces los no lawm. Ces qhuas cov hoob nab no tshaj li lawm, rau qhov tias cov hoob nab cov haib tshaj lawm. Nws muaj lub tsev lawv npaum li kas nyob ntawm no thiab. Tsev so na. Tsev so nyob ze rau ntawm Mees Fees ntawm no. Tab sis tsam no tsis paub tias Mees Fees los mus dab tsi li no qhov no na. Ces los txog rau qhov no, peb los puag tom ua no ua Mees Fees los na. Ces qhov no ces los peb los txog ntawm thang, lawv hais tias nim no expressway thang luaj, ces Laus Cin, Laus Cin thang luaj no ces los txoj kev no lawm. Ua cas kuv twb tsis nco qab muab qhov no pov tseg no ne. Yog, muab qhov no pov tseg qhov no tso. No ces thang Nang Teej Li. Nang Teej Li no, Tooj Li no, qhov Hmoob ntawm no, lub no peb Hmoob. Lab khais khwj, lab khais khwj nyuaj Nang Teej Li. Lub ntawd lawv nyiam nyiam li ntawd, lawv nyiam nyiam li ntawd puas yog lawv ua? Lawv nyiam nyiam li ntawd puas yog lawv nyiam hais tias no kom yus muaj mus nrog lawv caij tsheb mus no ne? Lawv nyiam pib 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 pib. Peb yuav los noj tshais qhov no na. Noj tshais qhov no. Peb yuav los noj tshais qhov no. Peb tab tom los kom lawv ua me ntsis tshais rau peb noj, peb mus txog. Ua no. Ces qhov no, Nej mus dab tsi tim koj lawm? Nej mus saib los? Hoob nab, lawv muab lub hoob nab nyob ntawd thiab no yog lawv. Qhov no ib lub zos nyob rau ntawm uas no ntug kev uas no yuav mus txoj kev ceev thiab kev uas no, uas kev ceev thiab kev uas no uas qeeb na. Ces nyob ntawm no ces muaj kev ceev kev qeeb nyob ntawm no. Ces txoj kev ceev kev qeeb nyob ntawm no. Kev ceev kev qeeb nyob qhov no yom, qhov no. Qhov no yog lub 5 hlis ntuj vas thib 28 na, 2025. Ces rov qab mus noj mov tso. Kuv lam tso me ntsis li no xwb ces rov qab mus noj mov lawm. Peb noj tshais tso, peb noj tshais tag ces peb mam li mus rau nram Vias. Peb yuav rov qab los rau Vias lawm na, peb los lawm. Ok, mam sib ntsib rau zaum na.